Karbi Langpi aroi along edonvet osomar banghini langjang chok. Nijang Karbi Anglong, Rongkhang constituency keparlo, Hongkram Karbi Langpi aroi along edonvet osomar banghini langjang chok. Kedamtang, niphai 30 arni, anerlo aporphai 12 apor malom Durge Chetri lapen Minu Chetri asopi banghini korte te lang chingludamji pura Karbi Langpi aroi an dam. Bonta, kopi koson pen lone, lapen komantu lone monit akai along inghun ki-i kibin ason thevin thevan korte banghini ta hem anatthu puthot nangchirui vangvesi, hemtun along mekri meklang pamansi alanglitum arnam plangdamdet. Lang kejang chok animsopi atum amen lake Susmita Chetri lapen Sangita Chetri. Birta kiripdunbom ahut anke akibi Sangita Chetri aphan abangke longponlo. Bonsitame Susmita Chetri aphan abangke nonsi hui charlibomlang pusi birta ripdunlong. Dongkamukam pen Promes Terang report, News Headlines 24x7. Lang nangchinglu. Amat la punu asopi abangke first kejang paphrang tho. Amat hala korte banghini abang kacherapdun amat. Hala inut aphan abangke para esor arisomar atumsi nangrapdundetlo. Amat hala banghini abang kejang ruilo tangho. Amat halatum aphan abang rap thekthedetlo. Te la alo ma longlelo? Inut aphan abang long-etlo, inut aphan abangke non ribomlang. Inut aphan ke Dongka Hospital si ponlo, amat un-edetlo tangho. Non Dongka Hospital le pon abangke Sangita Chetri pu. Lang arlo. Hala akleng abangke longlelang, hala abangke bunu pusi hem ir-ir. Amen binong abangke koson ni school, oh, Susmita Chetri pu. Susmita Chetri. Latum Samson College si college dunbom korte banghini ta. Baji 9 minute 20 malom pu. Nang longle dolo di? Longlelang akleng aphan abangke. Akleng abang aphan longle dolo. Kibi abang bonai longle di?